Jun 2019 or mazé Iran ekkán Amerikar dronore bodda ethék goríyoré lussán gorí félaiyé. Dron yían óilde duniyair beggúnottú aré moónga dron yían, RQ-4 Global Hawk hoiyóre nam dron yíanor. Tóile ze sulár mazé dron yían Iranor bútore góilloi, é sulár mazé úde 20 sekenor bútore Irane mizail mariyóre dron yíanoré zali di félaiyé. 2019 or zobanar mazé ódde Amerikar de Iranor bútore kintu boóut ferecani ókkol dahá giyé. Zeén niki 2019 or mazé Amerikar ze uggúa president accíl, ehónor Donald Trump, íbaye Iranor uore sanction lagaiyé dé ki, honókkán decé Iranottú tel nokinibá, tel kinódde óile yíanor action loiyum añára. Hotá yían fúniyoré oinno oinno decé Iranottú tel kina bondó gorí félaiyé, ziyánor zoriya Iranor tel besa ek kumottor nise lami aigiyói. Tóile yíanor zoriya kintu ódde Iran kúci no accíl kiyá, Iranor ze uggúa amodoni accíl yíanoré Amerikaye lussán gorá cúru goijjé dé étolla buli. Tói tarfor Irane luwai luwaiyoré Amerikar telor butor uore hámela gorá cúru goijjé doriyar mazé, ze sulár mazé Amerikar tel aiyé íinor uore. Tói akér yíanttú Amerikaye fécela goijjé dé CIA, húfiya ejensi ibár modot loiyoré Iranor bútore ekkán sur goríyoré dron golai di félaiyé. Iranor information Amerikaye fafán. E dron yían asmanor duniyair mazé 60,000 fit uore sófor gorá cúru goijjé. Yáni 60,000 fit uore dron yían fakkát asé. Iranor mazé ki ki gorér, militariye ki ki gorér, hár ekkán information. E dron yían eddúr usolar mazé asé dé, ze dronoré félaibolla bóliyoré gom gom air defense system ódde ham nogoré. Ze sulár mazé Irane óttaiyé, é sulár mazé Iranor mazé ze hodún Kurdat hoiyóre mizail asé, íin loiyóre dron yíanor uore hámela goijjé. Dron yíanor mazé eibábe nicána zaiyóre foijjé, dron mazóttu foriyóre ek kumottar dui tukura óiyoré zoli giyói. Amerikar dil demakor mazé foijjonto yían no accíl dé, Iranor mizail sisteme 60,000 fit uore zaiyóre dronoré ethék gorí faribó dé yían. Tói tarfore yíanttú Donald Trumpe ki hoór, Irane añárar zekkán dronor uore ethék goijjé, dron yían kintu Iranor bútore no golé, yían international air space or mazé accíl dé. Mogor Irane hoitó saádde ki, dron yían añárar somondoror rastattú 15 kilomitar foijjonto bútore góillil. Étolla bóliyoré añára ethék goijjí dé, spy dron yíanoré. Yíanttú kintu Iranoré Amerikaye air strike goríbolla bóliyoré domki dil. Mogor lasttu dahá giyé dé air strike Iranor uore Amerikaye no goré.